Grábenos un video nosotros. Aquí vamos a caminar por el snow. Vamos a esquiar. ¿Está flaco? Aquí ya había pasado la máquina ya, ¿verdad? Sí, aquí sí ya pasó. Eso dijo el chavo. Sí, no. Teníamos que andar al pino porque no es el turco, güey. ¿Sí? ¿Digo? No. Lo agarramos, lo saltamos, lo bajamos de la troca. ¿Verdad? Sí.